Biniyayaan kita, biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo kang kagurangan. Sararo kita sa sadong pagbaklay, anenderong albay kapos kita magropya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan halawing na panahon, sa kamot ni Jesus danayan paglaon.
Good afternoon, dear brothers and sisters. Please all rise for our opening hymn for the Novena to Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels' choirs above are raising, cherubim and seraphim, in unceasing chorus praising. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. O Señor Santo Niño, you are our King and our God, we worship you. You are our strong defender, we turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines, we come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us, lastly, that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. response to the supplications,
Santo Niño, help us. Santo Niño, help us. In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations. Santo Niño, help us. In hours of loneliness, weariness, and trials. Santo Niño, help us. In the failure of our plans and hopes. Santo Niño, help us. In disappointment, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us. When others fail us and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely. Santo Niño, help us. When we feel impatient and our cross irritate us. Santo Niño, help us. Always, in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, "Ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you did solidity establish in your love through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Ipamigbi na po niya to an oratio imperata. Pamigbi laban sa bagyo, asin, iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samo mga puso sa pagpapasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day imi nasabotan as sinautoban sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit tulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatean minaan padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol as nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigbi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamigbi mo kami. Sa ngaran ka na Ma, asin ka na Ki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos.
Sa satuyang mga pamili, isabay man yato ang mga minasunod na intensyon. Misa pasasalamat, dolot ni Edward June Porlares, Mila Bailon and family, Marie Chris Bayokot, Ruby Borromeo, Dr. Jean Mirandilla. Pasasalamat for passing the psychometrician licensure exam of Zarina May Lim, Dolot Can Palenzuela Lim family. For the 80th birthday of Laura Acosta, Dolot ni Laura Acosta. For the birthday blessings for Sam, Dolot ni Agnes Almonte. Mga special na intensyon para sa kahagadan ni Norma, to pass the exam, Dolot ni Canbinoluan, ni Maria Linnea Jean Binoluan Jr. To pass the exam for Army AFP of Mark Ivan Armario, Dolot ni Rosita Armario. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag. Para kay Merly asin Edgar, Dolot kan Altea family. Ki Glenn, Dolot ni Norma. Ki Calixto, Dolot kan Morao family. Ki Jean Mayer, Dolot ni Baby Miraballes. Para kay Rosie, Dolot kan Panganiban family. Para kay Ricardo, Dolot kan Gallego family. Para kay Benito Voltaire, Dolot ni Jem I. Largo. For All Souls, Dolot kan Reynoso family. Para kay Winifreda asin Bernardo, Dolot ni Rosita Armario. Ngunyan po, ika-27 semana sa ordinaryong panahon, aldaw ni Lunes. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Sangarang ka na, Maos Angeles, Sin Santos, asin sa Indo, mga tugang, na ako'y pamibi sa kaguranan ng Diyos. Maherak manlagod sa to ang Diyos sa makakaman, asin pagkapatawadan sa tamang kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita, Diyos na makakaman sa God paman, uli nasa dakula mong karahayan, nalabi pa sa mga merito asin kamawotan kan mga nagaarang, pabulusod mo sa mon sa iyong pagkaherak, tanganing patawadon mo ang natatakotan kan konsensya, asin itaw mo, andai mahagad din pamibi ulita, kay Yesu Kristo kaguragnan niya mo sa ibang aki kay bamang nabubuhay sinagahade. Kasarokan Espiritu Santo Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos sa paghinanyog kan enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta
Honas. Ang tataramonin kagurangnan, uminabot ki Honas, na aki ni Amitay. Bangon, asin pumaduman ka sa Ninive, ang dakulang syudad, asin magharubay kaduman. Hulitaan karatan kan mga tao, nakaabot na sa atubangan ko. Pinagmarhay ni Honas na magdulag sa kagurangnan, asin magduman sa Tarsis. Nagpasiring siya sa Hope. Duman, nakanumpong siyanin sa kayan na mapasiring sa Tarsis. Pakabayad niya, naglunad siya na kaibahan pa Tarsis. Tamadulag sa atubang nin kagurangnan. Alagad an kagurangnan, nagpadaranin makusog na duro sa dagat, asing nagkaigwanin mabangis na bagyo na haros mabagbagan sa kayan. Nagkatarakot an mga parasakay, asin an balang saro nag-apod sa iyang Diyos. Dangan, tanganing gumian an sakayan, inapod ninda sa dagat an mga kasangkapan na ituon duman. Sa mga pangyaring ini, si Honas ituon duman sa ibaba kan laog nin sakayan, nagtuturog. Dinulok siya kan kapitan asin sinabihan, ano ta nagtuturog ka? Bangon asin arangaan sa imong Diyos, tibaad pa mahirakan niya kita, asin dai kita pabayaan na magadan. Dangan, nagpasarabi-sabi sindaman sana, Madya, paagihunta sa Viva Suerte, nganing maaraman ta kung huli ki isay uminabot sa to an karatan na ini. Pinaagininda sa swerte, asin si Honas ang napili. Kaya sinabihan siya, ipahayag mo sa mo, ano ang sa imong katungdan, sain kahali, tagasain kang banwaan. Nagsimbag si Honas, ako sarong Hebreo, sinasamba ko ang kagurangnan, Diyos nin kalangitan, kaglalang kan dagat asin daga. Hinapot siya ninda, anong gigibuhon niya mo sa imo, tanganing mauntok ang kabangisan nin dagat? Nagsimbag si Honas, kuahanindo asin iapon nindo sa dagat, nganing magbanayad iyan para sa indo, hulita na isihan ko, nahuli sa ko o minabot sa indo ining makusog na bagyo. Ang mga tao, nagsiribot na ikaranian sa kayan sa daga, alagad daininda nahimo hulita urog na nagbangis ang dagat, asin urog na nagkusog ang mga alon. Dangan, nag-arang sinda sa kagurangnan, asin nagsarabi, nakikimahera kami kagurangdan, daiman lugod kami mapahamak, huli sa buhay kan tawong ini, asin hari kami pagsingila sa pagpabulos nin dugo na mayo nin sala. Hulita, ginibo mo kagurangnan, ansuno sa imong pagbuot. Dangan, kinuaninda si Honas sa kaitinapon sa dagat, asin nauntok an kabangisan kaini. Alagad, an kagurangnan, nag-andaming dakulang sira, damahalon ki Honas. Asin naguntok siya sa tulakan sira, tulong aldaw asin tulong banggi. Dangan, pinagbuutanin kagurangnan ang sira na iluwa si Honas sa daga. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ililigtas mo ang sakong buhay sa lulubngan o kagurangnan. Ililigtas mo ang sakong buhay sa lulubngan o kagurangnan. Sa sakuyang kahorasaan, inaarang ko ang kagurangnan, asin sinimbag niya ako. Hali sa irarong kanulubngan, nag-apod ako, asin dinangog ang sakuyang tingog. Ililigtas mo ang sakong buhay sa lulubngan o kagurangnan. Inapon mo ako sa kararuman, sa tahaw nin kadagatan, asin nalunod ako kan baha, uminagis ako ang gabos mong mga alon, darakulang alon ang luminantop sa ko. Ililigtas mo ang sakong buhay sa lulubngan o kagurangnan. Kan ang sakuyang kalag pinanluluyan na, narumduman ko ang kagurangnan, asin ang sakong pamibi nakaabot sa atubang mo, dyan sa imong banal na simbahan.
Ililigtas mo ang sakong buhay sa lulubngan o kagurangnan. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Hallelujah, hallelujah. Sa pihon mo, O Diyos, nagdadangog ako sa mga tatamon mo. Hallelujah, hallelujah. Ang kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbas sa kanbanal na ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong abogado nagtindog kasi nagapot sa pagtukso kay Jesus. Maestro, ano ang dapat kong gibuhon? Tanganing makamtan ko ang buhay na ding kasagkoran. Si Jesus nagsimbag, ano ang nasusurat sa tugon? Ano ang sa imong nababasa? Ang abogado nagsimbag, kamutan mo ang kagurangnan mong Diyos sa bilog mong puso, bilog mong kalag, bilog mong isip. Asinan sa imong kapwa, siring sa imong mansana. Si Jesus nagsabi, tama ka sa simbag mo. Gibuhay yan, asin mabubuhay ka. Alagad, ang abogado, huli ta gustong magpakatanos, nagapot kay Jesus. Si isa yan sa kong kapwa. Si Jesus nagsimbag, sarong lalaki hali sa Jerusalem, pasiring sa Jericho, nahulog sa kamot nin mga tulisan, hinubaan, kinulgan, asin binayaan, naharos gadan, nagagiman an sa dalan, na ito ang sarong padi, pagkahiling, tinalikdan asin linihisan, iyo man ang ginibo kan libita na nag-agi duman, pagkahiling tinalikdan asin linihisan, alagad sarong Samaritano na naglalakbay ang nag-agi duman, na sa kinamumugtakan kan lalaki asin pagkahiling na herak, dinulok niya ang lalaki asin binugkos ang mga lugad, dangan inulaan in lana asin arak, isinakay sa iyang kabayo, dinara sa sarong harong asin inataman. Kan makasunod na aldaw, tinaawanin 2 denaryo ang kagarong asin tinugon, at amanon mo siya asin gabos na gasto, babayaran ko sa sakong pagbalik. Sa imong paghuna, asin arin sa tulong ini an kapwa kay itong nahulog sa kamot ng mga tulisan, ang abogado nagsimbag, itong naherak sa iya. Si Jesus nagsabi, konsiring lakaw, asin gibuhon mo. Maray na bareta kan kagurangnan, Pag-umaw sa imo, Kristo. maray na hapon nga tugang, pinapaliwanag sa basahon, urog na sa Ebanghelyo, na ang pagsunod ta sa kagurangnan, maliban sa pagsunod sa mga togon, igwa man na naghahagad nin dalisay na pagtabang o pagbukas kan sa diri sa kapwa. Ulit itakon ihiling untaan, hinahagad kan mga tugon, yung man sanay ni ang pagtabang sa kapwa. Kaya itong istorya ni Jesus, manangod sa maray na Samaritano, nagpapailing kan tamang gawi nin pag sa Diyos. Maski nga niyan Samaritano, haloy ng daipig titino kan mga Hudiyo, pinapailing man ni Kristo na an tamang ugali minsan day man nagahali duman sa piniling banwaan, kundi duman man sa gustong midbid, masabotan ang togon, maski nga ni sinda day kabilang sa piniling banwaan.
haloy nang sisiltikan o dahil nagtitinuhan ng mga Samaritano asin ang mga Hudiyo. But it doesn't mean na dahil naman na pagkamuot ang Diyos para sa inda, siring na nag-apod panganiinin mga pagano, arugta na mga bakoban kaibahan sa piniling banwaan. Tanganing out pamanlugod an maray na bareta dara sa saida asin sa saidang pagurop-urop bihimo man pala na i-apply o kaya magi man na importante o relevant sa sarong kultura ang nasabing mga lay o togon na halis sa mahal na Diyos. So it's not enough na utubunta ang Ten Commandments, i-memorize na dahil manin action o dahil manin application. Kaya puan mismo itong pagrani sa kapwa, mahiling sa indang kamugtakan, sinkon mahihimo na actually help the person needing the help. Takot dahil ang gigibuhon, mahiling ta na itong nangaipukan tabang, ma-experience ang kawaranin pagkabuot, kawaranin pakiramdam or manasakit, and that is something na dapat mangyari sa mga Kristiyano. Huli man sa pagiging Kristiyano, ang pagkamuot nakakabit. Sabi baga sa kanta, kung day ako nagmamahal, sino ako? Kaya patunayan ta, sa tuyang pagkamuot, sa tuyang mga gibon ng pagkahirak, na uyan sa Diyos sa satuya, huli man sa nakanggibotang pagkamuot. Idinudulot niya mo ang narakasin at tinapay, nganing nakikapano, ning buhay na may hanggan sa karan. Ako na kagurangan ang samuyang tulad nandiyan tanakan samuyang pagkamuot sa salimasin sa kapwa. Magpamibig ka mga tugang, tanganining sakol sa indong atang maako manlugod, kan Diyos amang makakaman. Ako on manlugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Pagurang na namimibig kami, ako ang mga sakripisyong tinugdas kan sa imong mga togon, as inuli kan mga banal na misteryo na samong sinisilibrar, susog sa katungdan, nins tamang paglingkod, magkanigong utuba ang pagpabanal kan pagtubos mo sa mo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Nagpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanaw sa nakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamana daing katapusan, huli kay Jesucristo sa imong tataramon na iginibo mo kang gabos, isinugo mong para ligtas
sin para tubos para sa mo. Nanilaman huli kan Espiritu Santo, sinamon sa Birhen sa pagutob kan sa imong kabutan, asin sa pagtipon para sa mo. Sa imo kan banal na banwa, nagdupasya kan pinapasakitan, tanganing daugon ang kagadanan ng sinipahayagan pagkabuhay liwat. Kaya kay bakan mga angheles sin santos kalangitan, nagaharubay kami kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangan, Diyos ni mga upang, ang langit at sinagot, paano ka sa iyong kamurawayan? Sana, sana, sa kaitasan, sana, sana, sa kaitasan. Palagad namin inatingin, sa ngaran kan kagurangan. Sana, sana, sa kaitasan, sana, sana, sa kaitasan, sana, sana, sa kaitasan. Pagurang dani ka ng banal, purabo din kabos ng kabanalan, kaya ni mga atang na mimibig kami, pabanala ka nambon, kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo, kan siya sa rugaring na buot, pinagpasaluiban sa pasyon, nagkuhanin tinapay, sin pagpasalamat, binaakini, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuayam ang kangkalis, singgirare na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kaini, tainay ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagatan mo kagurangan, Pinapamaretalya mo, ang pagkabuhay mo liwat pinapahaya, sa na ikaw ang daton. Kaya kami nagururumdum sa iyong pagagadaan, sa iyong pagkabuhay liwat, ang dudolot sa iyong magagurangnan, kining tinapay ng buhay, sing kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat, pinapagkanigo mo na magatubang, sin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang, kami nagpapakinabang, kang hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giram dumakagurangnan sa imong simbahan, kalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong papa, si Leon, sa mga bispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man, giram dumas sa imong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay diwat. Urog na itong pinapamibi sa misang ini, sinang gabos na mga gadan. Dangan ako asinta sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay Ban, Santa Maria Virgen na inakan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, San Judas Tadeo, sin mga banal na apostoles, sin gabos na santos na kay tupa nakapagayagaya sa imo,
Magkani kung maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawa si pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Yatugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, sa pinatuod kan Diyos no, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Aman niya mo, Ama niya mo nayaon iyaon sa langit, pabanalon pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itaom mo sa muya mo niyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa subot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo kagurangnan, yung kanya nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa Indo, sa kong katuninungan tinatao ko sa Indo. Hare paghilingaan sa mga kasalahan, kunya pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkani ko na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika nabubuhay nagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninongan kan kagurangnan, mapasaindo sa kod paman. Asin sa imong espiritu. Patinawan ka mo kan tandaan ng katuninongan. Peace be with you. Peace. Peace. Kudaro kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan hinabang, kaharaki kami. Kudaro kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan hinabang, kaharaki kami. Kudaro kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan Mga tuga ngayon sa kagurahan ng Yesu Kristo, pinapagaramdamot kita na makusa na sa pagtubod ka mga tugon, kundi sa paggibo, nin mga gibong herak, huli sa pagkamot sa iya, sin sa kapwa. Sa kodero kan Diyos, sagpaparang masalang kinaban, paladan mga inapod sa pamanggi, kaining kordero. Kagurangan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumay. Pangatamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagoran. Amen.
Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Kakurangan ang makakahipno, ikapalan kakurangan ang makakapano, at panugang pamana na inihida sa kuyang dukha puso. Tanapoy liningawan sa pagsunod sa nilakawan, pagkusuka sa kaluyan, mautop sa imong kapotan. Tapan kapos mawara, tapan kapos magpahayag, panurong na mahalaga, ikapasakuyan. Ikapalan kakurangan makakahipno, ikapalan kakurangan ang makakapano, ang panugang pamana na hinihidang nin sa kuyang dukha puso. Mamiibig kita. Diyos na makakaman, warasan na kami mahimahaan. Asin mabasog kan mga sakramentong inako, sagod na kami maginsiring sa samong pinapakinabangan. Huli ki Kristo, samong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Ikan mga pamibi, Sanudas Tadeo, Santa Maria, inaaniato kabos, kamo bendisyonan, Diyos na makakama ng Ama, Anaki, Asin, Espiritu Santo. Amen. Idinuluto na ang Banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan, simpagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening.